Nagkakatombo sa mundo ni Yesus. Kay maburas ako sa nang kaswabon, kumadati din sanan. May dati pati lambusa iti kaisisan nakaswabon bay no, mayampay magisisa to kapod maya da sambayang. Kinarahingan asundo isang kerjaan sorga kung sikaw to kaswabon na bay no, nga katilambus kasarihay dat maya dok kaisisan dat sumambayang kaswabon, pati lambusa na dahit so kadungno maya da piramutan dahay, gisom dot itinapot kaisisan dahay nga atibus o kandalanon sontob di ay bulayan dahay nga kosondot montokot kapasian dahay nagi montokot kapasian dahay dot isuanggot tumanud dia. Tinasambayang dahay isang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Insan po dot pensawatan to kararayo dati kumakinorohingan to kaswabon do bayno kanu to kakagu do pagyampay maya kasalimbahan iti hali piah dot nakatangko sila timpu nga nori ko to jadwal di tenu mo nadi milad aman tumboyo oy jadwal let panggilan saripado ka baginda. Dita daw kanihab minoy ako pangkuot ni pangkuot at bahungon golodok kadiden momogun ayit minomaguno nadit irasukot miagalam may hilatulan overall hitituros haro hit inet jaring-jaring ato koy orongit to kopyo hit pumusuon di kanihabot salinaid kud mongkuot at pumusuon irini ko pinakumbalo kud orongit to pumusuon dam isay po jadi tao tagod do ngayon ampuang awalay ki balok po dit urunan nga oris ngay ako dit murun po dit ay badagan nakalapos po nga oris ngay ako dit ay akapal lisutakin wagu nalapos ngayon nakapya singat dahil lapap ay kasingot na mo tiditi so nga ay lanto ko nagyalat ilo na ko tumusuon san tabilang maningat mo haro hidiolod haro wangi idisingat diololo mo jadi sayra no pondod magasingud nandahit wangi maginaur nandahit iwangi idit singot nga kapagilay lo nilatok koy kaboling kahangan ka kasingot mo tiot lapap ko iti sakay lapap nga ay irinagid okon nagid rinumongit yolo minamaguno ako dit haragyahit sarong gata ipakayon dit don rumah sakit di sarong gata iri nga nalapos kubasan no po ako ikumbalo singot ay makay di nga singot to pailonit-lonit po dia subo-subo nga kulom na kuraditit dondo tu obilonitan ni kumano po di longon no malapap ti nga pailonit ta dondo la nga aramay bagad akatal kukut-kukutan nga akatal kapurimanan ay ila nakamondot nakapiyad upah
Nagojian kadit iko basan ki. Nagojian. Tay ko iri na hit samuli. Ila tulu da panambarasan dati kasoban bay na samuli. Iri na hit samuli idi. Minega paninda sinda dat walay wakon ki. Walay di maningot. Di pumusuon. Harohot narangaw pud sayra na pod asingot to ko. Ino pagyahi singot didit pumusuon di nga mutus mantad dahirid takaw daw tumantang. Jadi sayra na pod katantangi singot nga kada dati ngayo kodongod ay kada ngayo igitay singot kodongon. Akon ko yodi ka. Tu sayra na pod katantangi singot ngayon no kaduta irid mongodong nga atampus sige kam kasuwang lahirid. Akon lagi kasuwangit bisa kabo. Jadi ralan na pakandod. Moy kasuwangi bisa nga moy nanda paganod ay miagal ko kayu-kayuhom man kakanda kiri hom mangidu ka isingot. Jadi kabo nga nudi ko puda-pudot. Mapupuri manan mati oy. Karaw-karaw katol-katol alumi sa kakatolon. Ako kura mimbulay ni ginakod ako kura naman adid imunong ko imato na singatin. O di adit pa yung bida-bida na da panambarasan ko swabon na bayan na singot. Okay, bayan na po nga ay panambarasan na po dati oroh yan ako mangimbulay lot. Tumanod na po hari bulan nilot pelajaran nga di ko nihab. Nga oroh yan ako dot ay mangimbulay montok dot kaswabon na bayan no. Nga ato ko po katilambus harit iso paguhatan di tadaw ko nihab. Yadi aga tumutita kita ko hoy. Miyagal ko nakasambayang takoy no sumundi takoy kumakinorohingan pagindalan to kono di nga kawaya na diti komundo kamalangan. Accident ko nasindualan nakasimban di hot waya kaposin mungkin dat ako di kapanaw nga ay man holo. Do kayo na pod pangintangan ng pengkuroh ng kuot ay pantamangan do kinorohingan dot ikantakan no miyagalid di. Milo po do kayo borosan dot tinamangan do kinorohingan ka. Milo po dati man borosad iyo di kari. O tinamangan ka sa kinorohingan ka. Kamalangan ni di siyo nga ikomanda tulundot hilang upaya kekal. Sekira na pod pikir-kira iyo di awayaan dati hinggo po'y katumbayaan nud ay mo borosat nintirungan ako kinorohingan ka. Kano to ko panang mo boros sa miyagalid di ko po'y kukurohot ay ko'y kokoton dot ginawo dati nakawaya da miyagalid di. Agaan matirid o saraw dati nga suway matirid o tapot kapiyod ihati akawaya iya kapiyod ikamondot paribahasam malayud aga tamatamminto nga agat kapiyod lihawah dot manan. Yadi beri tok tinamangan kasari ibaratnya. Bah, jadi dadamot dati momusaraw nunuhot dati dot pamuhandaman right ko kanta kanumya galidi. May pa dati imbulaya iti pelajaran dati kaswabo na bainam. So kira na po dot ay
asaraw ta ka ituhot kumbalan ta kay mangimbulay det tino kecuayan. Oh, lobi-lobi padi det iya na padi nga nalanggar ketulun. Okon ko sebab dia nalanggar ketulun. Tulun na may pamagugu dia. Iya di, bari ba? Oke. Ayat na pada tibay na nga ikompo kondet kitab Wahyu 22 ayat kapadam 2. Iyo ho na pangarumi ko to sikap mongoy taku dat upahku montok kot panamuli kumat monikid tulun tumanu dot binuru daw perbuatannya. Sesungguhnya aku datang segera dan aku membawa upahku untuk membalaskan kepada setiap orang menurut perbuatannya. Tok harhi tuhotet nunu namadi he imbulayan de kinarahingan ina tuy angarat ko itong sonong ka nga dati na po naratian nga imbulayan na po kinarahingan ni di nga o insanan o kono ko itangaraat ito sonong ka daw nga imbulayan ni nakuro kakuhaan na po diti nga setiap orang menurut perbuatannya mengirad o sonong ko arat nga kaduduo na pohit kaboboyuhan idi iwinonsa idi ibinuru dati o sonong potay ko arat nga isuang no pangintangan na kinarahinganom apatut harus perlu dot on dot samuli di siya na ay lanam nunuho samuli asanang potay ko arat potay ko nga pasti ay lan datid inapait panamuli da kinarahingan nga kapiyontok nunuhit numan dati pinalano nunuy binuru dati dan tulun na po pamusarahan nam sa kira na po asanang it perbuatan ni siya asanang nahisa muli arat na po hit perbuatan ni ditulun binuru-buru ditulun kapiyontok na ay nunuhit winanse daw ititahak sa muli da kinarahingan nga iyati ka daw nga iya di boki iya dihi datid pamusarahan sebagai tulun lah sa kira na pod asanang iperbuatan na tulun asanang na samuli ka nga haro kantakan dat iyati dat iti pamagunan dat asanang to kapiya asanang to kapiya nga inapoy ano dati nga ay kapitimbang dit unsa yan dati haro nagimang ko timpo dot asanang hidaman dati po buruo nga pangintangan na patulun nga asanang saro ko di tanganganak kaya haro molahing na dihitid kasansag kasari mindahu bo ay payumbabaw ino pa di wakid daw di nga hari tagi sa pasaitan dahi pasulungan dahi titulo jadi paintang kutong kudin daw mamanaw dilam mamulolo gata mamanaw kakita na dahay sa baget itanganak to kasiyan nulot kasiyan na ikuh ka ay basanan mamaray tangaran dat bodu dilaid inogi ngaran no riton kasiyan na isyo ka ngoyo dati uhupaylo ka ngoyo no di dahay uhupay nga igay pangunghuk nga susuay ngoyon di dahay sango it pakaw dit wakid
paingkan dia wakid dati bayno lah paintang kutong kudi minan dati led mamabo di wakid ngondi dahay koyo iti dia ngondi koyo iloho di tok kailih mo ti siyo kakita ko aga tanta mo da ko nagim ngon nagida ko ngon ako nagida kayo iyo tiyo kasyo dahay na po ginawa nga manguhupis yo nga ngon ako nagidadi da ko udi ponad ay ngon gadahay kayo iti pakaw ti wakid bo nga bibi ning matugadi siya di akayaan pati dia nga mimang kumagi aki tok otogod mo ti siya tok kukuta na pa di tulod ay di milongan uhupaylo ka dundura ino pa dagyahi ka nga midi nga may dahay bobo inawakid no ka nga subu-subuhom tanganganak po harno gito ngo siya mo taon kumatuyod did antakanid di. Jadi iri no dat iati dat ihiti pamagunan hara timpu-timpu dat ino pa panguhupan dati nga ipangintangan na patulon sa pitulo na mamarutom na gi. Sanang tit tantarugukan eh. So ira dumimpu na kumoboros nga haramoy sonsong. Ilo nakantalat pagumbalan nilo mo. O sanang buruan ko nga o sanang ipangintangan da langaw ay sonsongan nila talanan sila kasi lagi. Harapira-pira hot imbulayan dahiti karay titit samuli borasan kuno pod samuli ila gaji lah upah ina pay kamayan dat iti na pod samuli na yalo upahil da dusunay gaji kadating gaji nga malayo samuli na po nga numan balas binti samuli mano po samuli la may gyada ko imbulaya yung nunuhilot gaji da dusun upah ina pay naretanda hiti dat ina pay samuli idi nga harad idi siyo montokot o insanan na tugas teko korban ipinaharo do isua ngaran di Jesus mangigit moti dat gaji dat bobos sa tagayo tangad gaji na po nga tangad ubay na kung naging ako na imbulan takala didigulo nga tangad nakurmalo to tangad iwalon pod nakura to tangad Jesus mangigit ta tangad dit bobos sa tagayo manikid dapod ipaindalanan dati kaburu dati montok na pod dit ay pangurbanan dati di pohoron isuang ngaran di Jesus nga mangigit ta tangad di bobos sa agayo isuang gat tamodon dati dat yayati nakabura sa kinarahingan mamarakat manahak da barakat kamon na pala Chigu Edson nga bulitahan to katid DM to ipiyahit isuanggat bikedi nga ay so ila tangad nga mulayan dati di ba no tangad kamon na padid
ay maya ilot ay testimoni jilid 4 ah, nga santob na po di paindalanan dati sayra dot isuang di ngaran di Yesus nga agayo ho sa muli da kinarahingan. Sayra da iri ho paindalanan dati nga kinarahingan na po nga papawaya do boros daw kumadati manahak dot barakat-barakat daw. Jadi naratian di dati dot ay umbalan na di nunu na po buruan dati nga mandati po impoho dot isuang ngaran di Yesus. Ina po mandati di paindalano nga montok dot ay kinarahingan. Kano po hiti? Mo'y asan to may ku basaw malayo. Setiap tugas yang dilaksanakan, setiap korban yang diadakan dalam nama Yesus membawa upah yang sangat besar. Nga nunugya koratian nilot dalam nama Yesus. Sekiranya pun dalam nama Yesus mi panakaw ka. Iyon na pun dadim kani ka suang la. Dalam nama Yesus kan pulo nga ina pa buru-buruan dati nga kapihunong ilot korohian da kinorohingan. Mi agal lamad dit harga ayat tut montok kot tanganak. Uramato no do kayo molohing do kayo di dalam Tuhan. Kamoy na po di nga ano po kopiyon kot boros sa kinorohingan harohiot kotah dati haroho po kasiwatan dati haro bahagian tokod tokoy apatut temongurama temolohing. Sayra na pod oray tandat di dalam Tuhan. Hormatilah ibu bapak orang tuamu di dalam Tuhan. Kemudian po nga di luar Tuhan harohot lisin datid manguramatut molohing. Manuhu na pagyadi may pamirumbakot kahaharan daw ko na molohingom kon nagya ka daw minamangon dat tisuhu dat yadi. Jadi iyadi na po hom apatut to kunod mumboyo di ponuhuan di molohing. Jadi nunu na padihit won sayan dati nga sayra na pumandati paburod isuang ngaran di Yesus rati na padi nga na pa buruan dati nga kapiyon tok dot korohian na kinorohingan. Ako ni kakamoyon dot ay santab na padiwan sayon niyagal ko manakaw ko mangumang gawokon ko mo ginum ko bulihim mo ginumbot dalam nama Yesus akon ko di ko mo lagi dalam nama Yesus kana polo nga ina po paburuan dati di nga kapiyon tok kapihunong di korohian na kinorohingan. Inagi kadawhit ay pagangatan do hiti nga ino padahit hontolon dati dahilo nga akon ko ilo gaji misuway ti akon ko ilo tangad tiolus akon ko ilo pangolus borosan kuno pod iho na pod ay popendala na kud karajat idom pumaguna no ampay no ilo nagyat tiolusot ay hontolon to memang iri no nga kano pod hitihom manu kinorohingan dot iati na po nga harohot rehat da isuang daw paingkurlo komoyan lilo komoyan na po nga adati aporlud uhotanom paingkurahi komoyan dot sukatan ni dit ay
tiolus teko tangad dahiri. Teko ino pohit mominsuhu dati popoindalan ni dit ay buru-buruan dati nga okon ko mantadidit okon ko humontol takodit piro hoti tahak ko kinorohingan. Kon ko iya di. Jadi sera no popoindalan takotit kegiatan rohani nga anuman pailiho anuman paimpoho dot haratige katumbaya anu miagaliti. Lobi ko gumuot ay pahala. Lobi ko gumu pahala danu nga agayo hot kasiwatan nud iya no po nga asalamat. Nga pelayanan no po dati isuang dot boros sa kinarhingan nga akon kon ni dati poimpoho dahilo. Mada okon ko iri korohian da kinorohingan. Mada isyad iri hohontolon dati. Okon ko ina pa ikasalamatan dati nga akon ko poinsondi dahirid amal dati. Miagal ko mo ito kasambayang. Mo ito kasambayang hilagiri jaom supaya asalamat ka. Asaru ko mo sambayang agayo no peluang nud asalamat ka. Asaru ko mo se kosonongon irini mo goit diad ay isuang da keselamatan. Miagalidi. Nga miagalidit idombokon no panudukan nga pagangatan korohian no kinarhingan nga ino pohit ginawa datid isuang no pelayanan nga okon ko iri. Manuisiad papaindalan to ko pelayanan okon ko mantadot ay paindalanon kunun dati diati mkano kundot iati ka okon ko miagalidi. Nga haroti ko mo yundot istirihat kapuriman to kadad sayra no papaindalan to ti pelayanan nga suway mo tigyari. Tapot kano po kopya papaindalan nga haro kapurimananod miagalidit. Ditami lo borasan mo. Miagal lumadi kataadan gi. Sayra no pod otood kono nga ino po hikataadan no di nga anu mila polambuson maya da boros. Irini kamundot ay anu mila boroson ka. Iko inggoritan no dot kapagalan lagi montakilet kongonduan. Iko inggoritan no kayo minaganak milo hidakuman boroso. Milo. Suway ko iati ko pi kawaya katimba ba idikantakan idihom. Iati ko pi pamati ka. Ino pa ikaruolan ni nga tidak payah cakaplah ano milo polambuson na maya da boras mo. Tiyadi. Jadi ilo pelayanan no kumakinorhingan nga iya dinay ka daw. Sayra no po papaindalan to pelayanan nga ino pa kapurimanan datid hari kepuasan dahiri nga milod boroson. Tidak dapat diungkapkan dengan kata-kata. Ay aramay no. Bobos aramay no ka. Ino po hit kapurimanan datid berkeruaraga nga amilo boroson. Suway ko otopot kapiyad awayaan no. Jadi iya dinner bo. Moy do koilo kompain kukuro hit awayaan dot hiri suway ko iati akawaya. Pingkan gi kadaud isuang do pelayanan nga harodilo nembulayan do hodid ay kano pod hiti nga kinorohingan no po nga manuh daisyo orohyan siyo iati no po nga harodarehat istirehat isuang daw. Aiso na tuhot dot songkurhot gaji tangad sa muli.
painsuang takod isuang nga pelayanan, ato kayo muhot-huhotom pero madi gaji kuti ka. Sayra na pod, Kristus paingyon da isuang nga kaposian dati, ino pa'y pamusarahan dati right ko sa muli tay ko gaji tay ko tangad nga o kono di ko iso at imo minsuhu dati popoindalan ni dit pelayanan. O kono di ko iri imo minsuhu dati. Haro gaji ko aiso nga ino pa'y ginawa dati tumilang busto ko na popoindalan di pelayanan do hiri. Ino pa'y kapurimanan di nga harati kamunda santai. Haro kamunda santai, aiso kamunda ahuyan. Ilo na di kasandatan nila. Nga sa kirano po dot ay papaindalan takod di pelayanan humontal takod pero madi gaji ka. Nga hiri na kapuriman takod ahuyan, apasan. Yadit ay di ka pitimbang itid paingkano paindalanan ko ka. Nga sayra na pod otopot ko piyo ko nakatabong ko hiri pelayanan ni dihom paindalanon kaindalan haralo ko purimanan takod aga na ginawa ilo na ri aga na ginawa ikomon istilan po ba na di nga santay o kon na di ko miagalot asansagan. Okay. Sayra na po naritan at panginjilan air. Nga itamodon na po di ko mo na panginjilan oratian na ko panginjilan air. Panginjilan darat ihitit tindal mamaguna karita. Panginjilan alamaya iti miagalo dondo. Kapag irurubat ako nga hitit tawan kapag ikito. Panginjilan air pasti dahil rahat. Sontob na po hit aori ko tilo jalan darat. Aori ko titit alamaya. Nga ilo panginjilan air. Wayaan po nga hodi rahat. Iri no kakuaan dot pagangatan na po dati dondo nga mumulih to ko boat. Ako boroso na aori ko tilo jalan darat. Hingga na po aori ko titi internet. Nga ino po hit gunoon dati may rikot tahiri nga ilobot. Iri ni kamon panginjilan air. Okay? Ay haron na di bot. Haron na di bot nga ay sa ditinggin. Jadi ino po'y pagangatan natin. Iswang nga pelayanan panginjilan air nga mumulidit tinggin. Mumulidit engine boat. Isay na po hit haro kalabihan. Haro kaganan da ginawo. Ino nga tudu o ginawo dot muhupot iti panginjilan air. Abulih kau dot papawaya montok doho at iuhup do kayo mayad kawinan. Kada ako katango but harohot panguhupan ako kasuangat ikaon ko. Update ako dit imo sitar bertanggung jawab dit pengurusan do mamulibot. Puji Tuhan sa takat dondo nakarikot na 320 ringgit. Talu tadaw. Kumun po nga munikid tadaw hatus lah. Suway mo tiri sera no pod iri kapya ginawa no nga kada na imiagalot agatan inaboras di katua kalas di M1 di sini aga na ginawa kada na humontol kada na manaha ko kusumbangan itihom nununda sa muli dilo doho ka okon ko irihi kamo yan dahilo
Sayra na pod isiso ginawa dati iswang na palayanan nga ay korohian na po kinorohingan nga kapuriman to kadalot harot santay dahilo aga na ginawa mo o taod na gida okon ko ay muhup ka palayanan muhat-uhat kam nunuman da tanuan uti ka okon da ka ihirito mo dun dat iswang ka palayanan dahilo man tadi di ino po hit aralan dati det tumanu de kinorohingan nga okon ko adadan nga ilo na day kapurimanan dati det ay sontob na po diralan ko po siyon nga opurimanan dati det iti no po ko po siyon to ko nga sumata-mata untuk pelayanan da kinorohingan. Amo na pot no mo ti kapiri. Nuno na po ipandalanan dati nga mimanggot pelayanan dat munto ko kinorohingan. Nuno na po. Mintong to ko kapag yung payan na siyaran doon do pelayanan ni yo kayo dadamot ang mangimburu mo gonsok ko nagitakanod doon do mga ribura pawon kanuno pelayanan ni yo kayo dadamot at pero nagwasa na putong sambil mo kinongaw iso ipalayanan gi yo kayo momodaribo mangigit ta karita dadamot ta itindalanon na dondo palayanan ngay iri hinggo pakayaan do ko iso ipalayanan kada kau pamusarod isiyo nohot papuindalan na palayanan lo tumonomboros ka painsanan to ko no poti nga paimpasi to ko isuang do palayanan tumano do pagyad ay pangimbulayan dat panatalayanan dat timpud dondo nga gaya panatalayanan adalah gaya hidup kamo na po nuno na po iman dati nga pelayanan nga sorohon na madati no kadit it point dit kumoinsan di dite no nuno na pa buruan dati nga isua ngaran di Jesus kamo na po santab na po di kapihunong kapiyon tokot ay korohian na kinorohingan nga iri na pelayanan dati ina po akapiyon tokom kamon po nga pondaron mo di man pa dati pondaro umadua kalimpupusan ino po kagoy na retan da hitinga ay sayra na pod oretan nila sa muli tangad da kinarahingan iharod idaw nga iyati na po hom kanu toko do kuwasa kanu nagi do kasiwatan dit lobi do agayo do mogiuhop miyampay di Jesus dahilod pamagunan dawago haro kuwasa haro kasiwatan dati dot lobi kagayo dot mogiuhop dahilod pamagunan dawago kamayan na pala itang pinay nga mantad ko oritan nilot upah pambalas do kinarahingan kakitanan no pa dati nga sayra no pod papaindalan takot kaposyon at isuang kapalayanan nga man no po hi direct ko hilok it direct tarus nga mong higit na dati isuang ay kangat koigit kapusus dati tumilambos isuang na kasalamatan tiolus dati dot ay mantad ko kinumaradya munto ka kinarahingan iti pamagunan iti nga iri na po nga kuwasa di lobi kagayo kasiwatan di lobi kagayo isuanggat buru-buruan di lobi agayo miyampay di siyo da ipamagunan dawago tapot nagi dot ay sayra no pod papaindalan to kat palayanan da kinarahingan nga ino po'y ginawa dati nga mau tidak mau manu ka kaamo nga apusus
miagal doho lagi. Katutun kod isayoku. Dondoh na po dit nga ay hara na pa'y ginawa ko. Yo, ting hari korohyan ko. De it iaong sonong tulun to kay gati bogi. Haro ti manimanon hari korohyan da taong sonong da aramay kagado kayo. Nga sayra na pod kiginawa ko na papaindalan dit kabuboyhon da taong sonong. Nga mimbulay na loh di ginawa ay kasasari idid mimbalangas at boras sa kinorohingan. Kasari-sari kapag iramut-ramuta tulundat rahit ko boras sa kinorohingan. Kailah hilad iho na po nga munambura sa boras sa kinorohingan nom iyo ti di human ko pindalano kakangko. Nga ino po hit kantakan dahil nga mamusus doho dot popowon sa dit kapiyon to kakoryan dat tulun te ko koryan da kinorohingan. Sakirad iya kayo guru sekolah sabat. Painsadu ko mantadet kayo nanda kayo. It ay sa katutun. Kasaraw ko nadpapawon sa di taong sanong nga haran na iso ang ginawnud ay guru sekolah sabat ako matiti kano. Tay ko iya sebagai ketua gereja. Harono day korohyan no dot imanu paindalano nga osaraw nunod ay ketua gereja ako ka. Ampain ka na gid isuang ka kay sisan dati. Dot kapag intutun ta ka did hitid alamaya. Papaburo ko na dadit kapiyan ta korehan kinaringan nga no kanda dilo katutun doho ka. Jadi ilo nolo kamoyon dot mantad ko papaindalan ta ko tipalainan kumakinaringan nga kanuhi kadaud popohondom mamusus dia dot papaburo di tamuong sonong tu hari ginawa nud ay papaindalan ako idid pelayanan ng iya ti hikatu dihot paburuan ko ka. Jadi puji Tuhan tu mantaditit papaindalan to kod pelayanan monto ko kinorohingan mongiroh dot nuno po. Akon ka semestinya berkhotbah ko. Akon ka sebagai pemimpin sekolah sabat. Nga nuno pa'y paburuan dati montok kot kinorohingan. Ikalan sananda iri na day kanu kadaw dot mamusus dati it mamisunod dati dot patilambus takod pagirat isuang kaburas sa kinorohingan. Kalimpupusan. Ipay tulun-tulun dot papaburu dot ay buru-buruan mentak kinorohingan nga pinalapak dahiti isuang testimoni jilid 6 nga yalo na po nga katarimo dot makota pangorbanan. Katarimo nagi kadaw ilo dot tangad daw. Orang-orang yang melakukan pekerjaan ini akan mengenakan mahkota pengorbanan tetapi mereka akan mendapat upah. Mamusaraw ako matidid. Nudi tahu lahu lo mahkota. Haronit hargahiton di ganda tangan akidid ku akan pakai mahkota emas. Miagalidit miagalot harus sukan-sukan mo. Nunuhot hadiah katangan na kumuhot. Middle ka. Piala miagalit main bulah ka daw lah. Nga ina pa'y pagyahon nga ipiala. Saraw ko na. Di tahu lahu lapiala. Di tahu lahu lapiala. Di tahu lahu middle ka na tasaro ko yoho lah. Nga hari buyan day suwad di bogi. Nga nunumahot. Ko istimewaan dito iri pagyahawon.
imidol, ipiala, isijil kano. Nga ato kay oratianom nunuhot ay nununang kuot kaistimiwaan ko pilot makota ilo. Ato kay ay lanam pa yung kukurohot kasandutan ko pilot kamo na makota. Nga sa kira na pagyandad imiagal ko iti kumawin nga papakaya na kagadihi ti makota gi i-crown kada ko di. May mahamaha na pakagya ka mo ni dit di bo. Nga sa kira na po dit kano nga ito ka na po makota pangurbanan ay si istimiwad ito asaw saraw ta ko. Nga haro no kapiyo hita mo dan nila bo. Ata ka oratian ng pangkuro. Nga sa kira dot ngonto ka imbulay ay hala suruga. No pagyadihot, no padi ihumon dati gi. Ato ko imay anda makota, manu to kod amas tusin. Noray tandat ipetulokon dati nga amas. No padi ihumon. Kakitanan no padi nga iti na pakamondot ya anugrah tampinay gasmin gi. Ino po ikumon na anugrah nga lobi kagaya horati kumantadit kausinan. Dondo nga iti gya pagyahawon na tulon mo iti anugrah iti penghargaan ilo nagit miagalit agayo horati ko iti kausinan kararangahan iti pia pamagunan ki jadi mahito ko no lanto ko dot ay iti na pakapasin na palayanan dati nga humon talilot gaji upah nga patilambusan takati palayanan montok dot ay kapurimanan da harati ko asano nga ginawa na papainalan sa kira na pod humontal takal gaji haro piyahin ako boros sa hilo nga sa kira na pod irihit itamo dan dati ay haro gyahit nuridi iri na isasarohon to ko bo nga milo na po man to kod papaindalan to na papalayanan nga ay so it hontolon ato ko humontalilo kamuindot gaji tangad hali pianoretan nga ilo na po nga dong kinorohingan no bugyadot pangontok disyonad ay lanom nunuhit panahak nunu pangontok nunuhot ay penghargaan disyo damuntok dati nga ino po hit tamodon dati dat papaindalan da palayanan nga iri na day kanu dat momon say dati hiri kasarid ralan da palayanan tu papaindalan ta di palayanan iri nagya tindalanan dati puji Tuhan mantadilot ay piro-piro hono yung bulayan montok kot ay panambarasan dati kasuabo na bay no isuang do 4 minit 6:20 lah tumingkod to kabi haradi paguhatan dit ay di ko ni habidid right ko megal ko nakasambayang to koy milaborosan dat asa tiya to koy kumakinorohingan sira dami nagindalan to kod italunalun natahuban to kod karita da suway buli jadi naholu napatay pakon piya ka napatay nga nasindualan ay gisam didat hilang upaya kakal haro padang ko pangkuroh ko di mo boros at nintirungan ko kinorohingan dat miagalid di milo po dati kumon na kategori dat nintirungan na kinorohingan dati no pod pangintangan intirungan kinorohingan nga minintuntuad mininsambalik no sorob pe karita nga
pambilang kasari to ko lidas kasari to ko ay sa nunununu iya diho asaro dati det right ko pangintirungan de kinorohingan nga agumo nagit ay anggota gereja dati kawaya det ay kanta kanumya galidi nakasambayang koy o satia koy kumakinorohingan right ko nununo pohit ay naboras kinorohingan nga apantang koy saya rami nagindalan ko natahuban na kerita suai boleh jadi nasindualan bila lagi borosan det ay napatay paingkuro ko po mo borosat puji Tuhan tinamangan ako dia ka paingkuro mari ki agat tumutiri tong pinayom ay ikalan sanandat ato kada kawaya do kantakan numya galidi tu oing gorit mo tigari tedi aku koy la sumimbar nga tilo busa po dat gumirat kumakinorohingan oy laan no simbari di kago orikot sayrad orikot tatimpu nga it mengangguk koy noratian kuno dit noratian kuno hom nokuratu kawaya aku tiati ka ya di dahod ay pendapat lah miagal ko haron ti miagal ko mikaruhang katangkiad ko atau ikaruhang nu agayo tuhot nu didiri nga sayrad ori ko tatimpu noratian nu iri nakuro agumo iti waya kaposian dati oratian do di Indo nga tumilambus kad agirat kumakinorohingan pakita nui simbar dit apuri mana nui simbar kinorohingan nakuro tu nakawaya komya galid iritiso lah suai kairi sakira borasan ko dai manginsasamod nga haro po tamodon de kinorohingan kumad kaposian mo boleh jadi ay haro isoot it man de kinorohingan potumboyo dia iti dia pendalanan mo hali piat iyon dohot ay kantakan de tinanu kaposian mo nga haro pohot man ko paburuo de pawayaon ko dia boleh jadi dia deh ngait aku iman ako ilo panginsanang kuno mati ginawa ti sakira ngon ko pasimpangan dit ikaraton gi nga boleh jadi haro urusan num kinorohingan dit anu po na urus irini kamo nakasiwatan haro pohit haro pohit apo na kaumbangan det itaguangan de kinorohinganom iri di kinalu kakuan det pinalu ko pa kinorohingan nga harap po akan ko iya dila det asamak kay na kumakinorohingan nga boleh jadi det ya di isay na ko ilo jadi montok dati nakaw kadabor sa di kamalangan tarok kamalangan na kaubasan tay ko kawaya ko dit kantakan hindi nga ako na holo ngagal harasang ulo na tambalot mamaguna motosikal tok eksidon mo tisyo nga ana patay kadidit itambalot at na sorohon na kamanad manuhu manhak mo ti kinorohingan diyan dat tumobat ka kaditiso nga ay tumobat itulun kamuno pa di nga harot boleh jadi miya galid di ako imano ko ilong paingkuro kapiyo nga kobasanam iri no hit iponoy bawo dati no kuro matu iti doon nawayaan ka isay no ko ilo dot ay insanan ta ko no pugyati nga akon ko kawaya do miya galindo
nga isay no ko ilot insan ta daw da sumanu ino mo ti di himantaw mo ko tigi contoh lah kapagalan na to mo korikot na di hila suruga ino po di katua kalas dati di hilod surgad antakan di nga i saulin girang timungo tako na di siya bayno no pati nga haro piro-piro to tamuhas dati kapagulo na po nga M. Jalin Kundayong tatamu dati kapagulo tatamu dati kumoduo Elvin Gunib tatamu kumotalu Sylvester Pantaw katalu-talu dilati nga magisusuwayan na wayaan dat antakan hilap pumagunan kasyo. Jadi kebetulan deh Sylvester Pantaw no pati nga ay nakawayatit kantakan do pamagunan iti kemonda kemalangan iti pamagunan di lain. Mantadi di orohyan to kadadi mo kinango pengalaman di siyad pengkurot nindalanan dat hilap pamagunan maya kay ti kay goritan daw. Isay no kay lot iya di sumano hiri nandam mo boros na siya pengkam mo ti doon nawayan iya ti inahitam pinay kud iko hat apusaw doho iko puji Tuhan isiya nga hitibay no say no kay lot nga galidi ako ina kay lo nga buli jadi det di secara pribadi kadaw nga iyo ho orohyan kud iyo kayo hit sayran kud orong kud pengkad hon nawayan iati penggorita kud iati haron isuang ginaw kud haron po kasiwatan do sumanum moya kurapaw di siyam orohyan ko muhot di siyam pengkurhot nunuh nang kuot dia dot pendalanan tu iati piakan takan nga kanu ko gumirot to kumakin orohingan ikumondatid hormat ako nakapiyod mo taki tulun-tulun dat nakawayakan takan pamagunan miagal pialo kemalangan pengkuro piyahit kantakan dilo nga kanu hikasaryo lo dat pagirot iswang boros kinurahingan hormat ako no bot itulun-tulun miagal di mo tu iho no pakosoro o satya ka kumakin rahingan sumambayang kasari ko apantang ko dit ponhuan nga kinorohingan sigog kam kemalangan ko nuno po alasan no sumutiak kumakinorohingan tupot ko piyo lang jadi puji Tuhan mentok do kayo hit halipiad nakawayakan takan no kumugunan agayon na ituhot datid no puro tu iyati ako nga ay lani do ko simbarid dit kago mungkin do kan do mungkin tahun depan tahun torikot bahkan mungkin dat hilo pa surga ay lano naging nuno kapihot ay tamodan tu nakawaya kami galit nga tumilaw buso pod agirat kumakin rohingan pengkuro na po awayaan dati oing gorit tatap oing gorit takot ti pumugunan tu iri naman tadi binintalang ay haro hiboho tamo don de kinorahingan dati awayaan halipiad iri na po nga kantakan dot nawayaan no nga haro na poralan de kinorahingan dot manguhup do kayo manguhup dati isuang dot ay pananudan dati kumakinorahingan ako din no kayo lang kayo sasamo di boras ko di nga pengkurup ya nga mantad di mo ti dati iri datapot ko piyo sang kurup ya boras takad iyati ka nga akan no po ka iri suang ginaw no ay milahiri amay to kana umbalay dat ay tumaguang iti kantakan dat ay pamagunan dat tempo do bay no bah yadit anaru-naru na diri oy anam sitanga na di bay no hoy bah misi sa takad
isuang sambayang. Kinarahingan isuang kerajaan sorga, kung sikaw dot kasuabon na bayno, kaano pa kagoy had na limpupus diti kaisisan na sumambayang kasuabon iti. Agumo tamo din yung bulayan dahay, di elanum osaraw dahay nga may nahay pohondo mo, lobi pondo montok kot papaindalan ni head tugas-tugas sa isuang kapalayanan. Kasuabon na bayno, sumambayang hay montok kot tulun-tulun no, di nakawayad nuno na pakantakan, labi pondod montok ko isuang kasindualan, isuang got halo kalidasan, ikagatan na kaposyon, asa dot ay koyhad sayra katimbaba na kantakan idi nga may nada pakinongo it pakianun dilo itihad nga dilo kumadia o may na pintalango pakita no ilisino gisom dot halipiad isang kantakan dot kuposyon ti pumugunan nga hara kasari da kapurimanan dilo ay mumurimon da sangkuro ng kukasananganom kagayon da lisin nga yahay agumo kalomokon agumo no ikaratuan dahay manta didi man makasari hay anway da sa kadung panghupan mo edad patilambu si hay agahan na ginawo kapuriman dat haro istirihat iswang da palainan kung sikaw nagi mantada insanan kinongo mantada sa kadung dilo dat misiso maya ditit ay sambayang kat minsusua pamanikitadaw ahako no lang dahay da bayno gisa mo kasuabon da suab nga kano head kapag yampay kago dat isuang kasambayangan iti ampunan no do sa dahay Tuhan tinas sarandahay isuang ngaran Tuhan Yesus amen. Kaya kung sikaw kinapagyampayan dati hari Jumaat di bayno hari persiapan hari Jumaat temuti oy selamat hari Sabat in advance kadi dan orang putih intatan datid isu anggot pagindalanan da kapasin da bayno moidet ato ko kong sunsuya ato ko kong tompisal kang galam ikalansanan da kapiruba to kakagud kasuabon da suab hinako po